Shar tersar nar ngae, miqjeq-anr daefyaq-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan Sanqpaq Miqyaer-euq arnan landawv jawrnan-anr tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq nymr-anr uiqler nya-eu deuq-aq Miqyaer-euq nymr uiqler-awr nae, Miqyaer-euq nymr-anr maquiqler nya lawnar khawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae cawqcawq tafluf, yaerbof Jarlif guigui-aer ghaq bif ghaq yur Miqyaer-anr jaceuq luf nar, khoerkhawf Miqyaer-euq nymr mae de. Miqyaer kharjawr-eu gar Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Nyiq ghaq smr ghaq uiqler taq-awr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov jawrluf nar, Miqyaer khoergar jawr ma laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khoergar jawr ma laer. Hae, iqnan tiqkawv lof-aer Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq garkawv dzawgeuf kar-eu arlawq. โยเซฟบริหารในยามกันดารอาหาร Ardanqbae sanqbof deuvma 47-anr nae mae. Maqngeur nar, heugar dawq ya lavpar nar, Yorsaev shaq-eu duidui-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr-euq laer khawf aernya ngeur dur arlawq. Hae, nymq-mr heu yamq heulan-anr zawr shaq-eu aryamq arlawr mir-a. Covid 19 nargawr javluf-eu mirnae, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, yawqha-euq paeqzaq-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, yawqha-euq pudae-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, yawqha Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq jov mr nmr, mirkhanq tiqkhanq sair tiqkhanq, yawqha-euq mirkhanq-anr dzoeqdzaq jov mr nmr laer shaqluf-eu aryamq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae arlawq. De nawr shaq-eu aryamq heu-anr nawq-eu daefzir-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mrluf ma laq? Yorsaev-anr hawgeuf dzawgeuf kar-eu arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Yorsaev-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kazif taq-euq mirnae, duqcir ka-ir taq-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq ghoer taq-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir povka-anr dov-ir ngae, mirkhanq-anr dov-ir ngae, dzoeqdzaq mr-ir ngae, yawmuiq paq-aer mrnya-awr bawle zale-euq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Nawr yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-awq. Miqyaer-euq dawq heu de, aqjeq jeq-anr durlar laer ghawqmya jeq-anr ciqciv-eu nya-euq mae. Aerkhawf, ngaq-anr mrshawq tiqjeq noeqmawr lar nya. Miqyaer-euq dawq heu-aq, yar dur nga, yarkmr-anr dur nga, yar mrtaq-euq, aqjeq-anr povtser le, aqjeq-eu yar-anr aqjeq yurgeuf yurdzaq-ir le laer nar, yaerbof lafkhoer povmawr nya mae. Nawq-eu daefzir Miqyaer-euq dawq-anr povtser ngae tiqjawr yawmuiq jeq yapov mawr mae. Yarngae ir ngae, aqjeq kataq gar ir nar khoerjeq ya yurdzaq-euq lof-aer. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 14 aer-eu, Ngar pyurshuir myawqganq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawq-euq dawqdzawr-euq garma-anr laqkhaq caer-eu ma. ข้าพระองค์ปิติยินดีในทางแห่งพระโอวาทของพระองค์ มากเท่ากับในความมั่งคั่งทั้งสิ้น Arlawq, yawqgar yawq tiqgar mar ngar dzae, Sanqpaq Daqbir aer-eu, nawq-eu dawq teu-aq byaq uir navmaqtser coeq-awr nae, nawq-eu dawq teu-aq ngaq gharduq pyur hawshuir navmaqtser poeq-eu nya laer aertaq-euq mae. Nawq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq arnavni poeq-eu la? Arlawq, ngaq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq yawpoeq mir-a. Ngaq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq yawpoeq mae laer aer sher. Yawpoeq mirnae, Jaceuq sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 paq aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-eu dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Arlawq, Miqyaer-euq dawq-aq, yaerbof yaerdawq-aq, baoq aryaq, huiq-eu baoq aryaq pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, nuijeq-anr taqhuiq-eu mae. Puq haw mawr haw-eu gar, arlawq, dzawr sawr-euq gar, zanrtaq khoftaq-anr teu maqmuiq laer maqngeur-a. Aerkhawf, byan dzaeqdzaeq-eu maqpov maqpar lar-eu aqjeq tiqjeq jav-aq, yaerbof yaerdawq mae. Arlawq, teumirnae aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer guiqlanq saflar paw-euq garkawv Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, sanqbof dzaw gar mr-eu khawf, arlawq, aqjeq mirnae aqjeq gharduq laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni cawqpov-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq aqjox-aer maeqnaeq taq laf laer aqdui yasiq nya-eu mae arlawq. Teumirnae yaerbof-aq, aqjeq-a laer, dawqtawvluf armyav pur-anr-a laer, yawoer smq, yawshuif 27, ok, tsaq nga arlawq. Narhaq ma. Yaerbof teu deuvma armyav deuv-anr-a laer, Yawtir deuvzaq deuq lawr, armyav deuv-anr laer. Tsaq nga arlawq, deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv arlawq. Bof-eu tsawrhaq 40 ghaq byanni, bof-eu aryamq-aq bofdanqbae-anr nae bofsaq saq-eu ghaq, de, bofdanqbae-anr bofsaq saq-eu ghaq, 1600 ghae-awr nae bofjir nga. Bof baebae ghaq Morseq, bofsaq saq-eu ghaq Yorhaq, panmaeq-eu sanqbof bof ngae arlawq. Yawoer 39 pu khoer oeq za khoer aqjeq jeq laer-a laer. Zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zmqdawq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu, nar yawshuif smq za aqjeq jeq laer-a. Zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu, yawmuiq mir-a. Teumirnae yaerbof teu aqjeq-a laer. Miqyaer sanqbof. Miqyaer-euq dawqkawq. Ok, tsaq nga laq. De, Miqyaer-euq huiq-eu Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv mae arlawq. Aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae dzawluf-eu nyiq khof khawf lar ma arlawq. Morseq nae Yeqsur maqdaef le minav 1400 khof jav ngae bof nga. Deuvma 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 1-anr nae 2-anr keuvni-aq, bae mir baebae-euq garkawv, khoernar 3 nae 5-anr keuvni-aq, tsawrhaq coq-ir-euq garkawv arlawq. 6-anr nae 9-anr keuvni-aq, Noraq hawr-eu lawqlawqma tsov-euq garkawv arlawq, mirtsaq-anr ircuf danqpymq-euq garkawv. Deuvma 10-anr nae 11-anr keuvni-aq, Baqburloq nymrgor ma-eu tsov-euq garkawv. Khoernar teu-aq ardanqbae-eu pav nga arlawq. Nyiq pav tiqpav-aq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr baelar arlawq. Deuvma 12-anr nae 23 keuvni, khoernar aqsurghaq daefzir tsaq. Deuvma 24-anr nae 26-anr keuvni-aq, Irtsav-euq daefzir, khoernar aqsurghaq daefzir tsaq. Ok, Yaqkov-euq daefzir nar deuvma 27-anr nae 35-anr keuvni, khoernar 36-anr nae 40 keuvni aqsurghaq daefzir garkawv tsaq. Ok, 37-anr nae 50 keuvni Yorsaev-euq daefzir arlawq. Iqnan-aq deuvma 47, heu teu mar de 48 aqkar jawr-anr nar, เปิดเทอม lef ngae par dzaw davlef ma arlawq de. Haeq dzeurlaf ngaejawr-anr ardanqbae-eu sanqbof deuvma 46 arlawq, aqduimaf Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-ir-euq garkawv arlawq, ยาโคบไปอยู่ที่อียิปต์ heugar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq aqjeq jeq la aernar, dzawgeuf ardanqbae-eu jeq-aq, kharmr-eu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq-awr mr-eu tsaq mae. แสวงหาน้ำพระทัยและเชื่อในพระสัญญาในการตัดสินใจ Arlawq, Yaqkov Irjirtuv jawr-ir-eu khoer-aq, Miqyaer-anr narhaq-awr nae, Miqyaer ir-awq, ngar nawq naeq-aer jawr ma, heugar bibaw biza le ma laer dawq ngaeqghae-awr nae, aerma Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr, Miqyaer sarjax dzaq-eu gar dawqpae taq-awr nae ir-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqda Irtsav-anr Miqyaer nae aernaeq-aq taq ir laer aer mirnae maqir-aq. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda mawf Miqyaer-anr maqnarhaq ni ir-awr nae, aercuiv cuiv nae maqngeur lawnmr-aq, aqyawf miqzaq aqcawq nae bi sheuqgeuf-eu lawq mae arlawq. Teumirnae Yaqkov dzawgeuf nga arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq mirtsaq-eu khoertav daqyan lof-aer daefluf ngae, Miqyaer nae bijawr-euq gar jawr-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าควรอยู่ในที่ที่พระเจ้าอยู่ในฐานะแขกเมือง Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq daqyan lof-aer taef-a de. Tiqgar nav nuikhanr jav-awr nae yawqha khar noeq khar lov lof-aer maqngeur. Miqyaer aqgeu gar bijawr mawf-eu nga. Miqyaer aqgeu gar bijawr mawf-eu nga laer tser mr-eu haeq-eu smr jeq. Tiq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jawrduq nga laq. Nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu jawrduq nga laq. Smr, ngaq-euq gharduq Miqyaer-euq maeqshi arsaq saqler ngae mrpoeq lafsawq za-eu jawrduq nga laq laer povduq-awr nae jawr-ir Miqyaer nuima tsaq-euq lof-aer lawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer geur-eu tsawrhaq-anr tser-eu maqngeur-eu, Miqyaer nae tser-eu nar geur-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. พระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม แต่การทรงเลือกทำให้เกิดความพร้อม De haeq gar, Yaqkov-euq zaqdeuq aqyawfmaf-anr hawngae-aq, aqyawf ghaq aqyawf daefbuf daefcawv taq-a lawq. Aer Aerkhawf ni, Miqyaer aqyawfmaf-anr tser-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr tser-eu khoer-aq, aqyawfmaf geur-eu mirnae maqngeur-eu. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr tser-euq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer zmq nya-eu geur-eu tsawrhaq pyeuflar-aq, arlawq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, tsawrkhav khavnya-eu-aq, tsawrkhof khawvlar-euq garnae taef-aer maqir-a. Nuima taqnya-eu garnae ir-eu mae. ความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับท่าที De, Yorsaev huqbaw zaqyo tiq ghaq lof-aer aqyawf dzoeqdzaq za-euq teu-aq, arkhof khawf dzaeq ghaq maqngeur-a de. Tiqdzerdzaq-anr aernar, aqnyir nyir saq ghaq maqngeur nga laer-aq, 11 ghaq tiq ghaq nga de. Aqnyir ghaq khawf ni-eu Sanqpaq Yeqsur nuima taq-euq lof-aer taqnya-eu mirnae, ardov deuq-anr dzoeqdzaq mrnya. Teumirnae, tsawrkhav khav-eu aer-eu-aq, arkhof nae taef maqir nga. Ngeur lawnmr-aq, tsawrkhof khawf dzaeq-eu ghaq aqyuif yabi geuf-a laer aer lawnmr-aq, taq mirkhanq-anr khawf dzaeq dzaeq armyav ghaq, armyav khof khawvlar-euq jawr law maqsiq, 90 dzaeq-ir khawf jawr nga teu. Nar, khoerghaq-anr yabi geuf laf laf maqngeur-a. Aerkhawf, nuima taqnya-eu dzoeqdzaq mrnya-eu ghaq-anr yabi geuf mae, arlawq de. Teumirnae, aqduimaf nuima maqya huiq-a de, arkhof khawf dzaeq le laer. Nar tiqdzerdzaq-ir aernar, ngar arkhof yawnyir mirnae laer nuinyir maqya nyir-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taqnya nar, haeq khoer mae, Miqyaer nawq-anr zmq nya-eu nawr tsawrkhav khavlar nga laer aer nya-eu. Dzawgeuf-eu arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, ardanq bae ngae hawr-eu ghanrcae aqjox-aer lawkhawf, guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae. แม้เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จบดีได้โดยพระคุณของพระเจ้า Arlawq de khoerjeq, Yaqkov-eu zaqyo aqyuif deuq nae Yorsaev-anr anqdzaq ghae-awr nae aqyawf paeqzaq or yawbanq yawlanr yawkaf yawsir, nuima nar nuima cawv nuima baw, tiq ghaq tirghaq maqghoer maqgaq maqjan coer khoerjeq jav mae. Aerkhawf ni-euq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf ha paeqzaq yawmuiq paq-aer saqmuiq nya mae. Tiqkawv lof-aer uqdzoer lar-awr nae yawmuiq paq-aer saqmuiq nya mae. De teumirnae Miqyaer guiqlanq yawdzanr ghoe-awq laer ghaq bif mawf nya teu-aq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 46 garkawv aqjeq laer, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-iq garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. Iqnan-aq, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 47 arlawq, Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq, Yorsaev shaqdui dui-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu. Heu garkawv-anr nae dzawgeuf ngae tiqjawr, aqdui-anr khawf taf-eu jeq pyeuf mae de, nawq-anr khawf taf mae de. Yorsaev-anr Miqyaer nae dzoeqdzaq bimr lof-aer Miqyaer nawq-anr dzoeqdzaq bimr luf-aq, Yorsaev Irjirtuv teu huihuiq-aer ghae gar dzoeqdzaq mr-euq khoergar khoertiv lawnmr maqngeur dur. Aerlawr khawf, hae, nawq-eu daefzir-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawq-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawr dzaw-awr sawr-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawr mr-awr shar-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-eu, nawq-eu zawqjir nawr yamr-eu jeq-anr dzoeqdzaq mr-eu teu khawfni, haegar iqnan Yorsaev-euq daefzir-anr nae dzawgeuf kar-eu. Ngar zawr yaler-eu yaerbof heudeuq arlawq, Yorsaev-euq daefzir-anr tsaq gar nae-aq, Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24 aer-eu, yawbymr deuq-eu aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq-aq, aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Nawmaf-anr khawf yale mya laq, yawmuiq mya laq? Hae tiqkawv lof gui kar-eu arlawq. Dawqdaq deuvma 12 deuvzaq 24, tiq nyiq smr, yawbymr deuq-eu aqlaf ya uvlanr taef-a. Aerkhawf, nymrgawq yawdoer tsawrhaq aqcawq nae katir-euq lof-aer yamr taef-a. Teumirnae nawr nyiq jeq tsergeuf nya nga. Yawbymr bymr le laq, maqngeur nar nymrgawq yawdoer geuf le laq? Aqgeu jeq geuf le? Yawbymr geuf ma laq? Yawbymr geuf-awq, yawbymr geuf-awq. Aqjeq mirnae, yawbymr bymr nar ya uvlanr taef-a, ya dzoeq taef-a, dzoeq nya taef-a. Aerkhawf, nymrgawq gawq nar aqjeq-a, aqcawq nae yabi katir-eu mae, aqcawq nae yabi tae-eu mae, yabi gur-eu mae, yabi aer-eu mae. De teumirnae, nawr aqcawq nae bi katir-eu bi aer-eu tsawrhaq pyeufle laq? Maqngeur nar, dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq pyeufle laq laer nawq navni jav mae de. Hae khoerjeq, Yorsaev-euq daefzir teu Sanqpaq Yeqsur-anr durler gar nae-a, arlawq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof, 1500 khof aerghaq jav ngae nae daefle-awr nae, maqngeur, 1900 khof maqsiq, de ขอโทษที, khoer-aq Morseq nga. tiqtanr ghoeq yar khof dzaeq ngae nae jav ngae nae daefle-awr nae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngae aqjox dur la laer Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a. Teu sawr-aq nga. Ngaqli aqnyir ghaq arlawq zaqyo jeqtsaq nae janr-euq aqgeu ghaq jeqtsaq aqgeu ghaq da nga laer siqlar nga laq? Khoerjeq ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น aer mae arlawq, aqda zaq aqda-anr dur-eu laer aerlof-aer. Aerkhawf nganyaf aqda zaq garkawv maqngeur de iqnan. Yorsaev-euq daefzir hawr-eu Yeqsur-euq daefzir aqjox-aer dur-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Aqda gaq-eu zaqyo pyeuf mae. Yorsaev-anr aqda Yaqkov gaq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr Aqda Miqyaer gaq-eu mae. Aqda-anr yawr bovnaeq-euq, arlawq, Yorsaev Yaqkov aer-eu lof-aer ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq zawr muiq-eu yawr bu zaqli laer aer-eu mae. Aqda nae maernmr deuq jawrgar bi ir-euq mae. Arlawq, Yaqkov nae Yorsaev aqyawf ardov deuq jawrgar bi ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf Miqyaer jan-eu jeq bae-eu heu-aq Yeqsur nae bae-eu maqngeur de. Mq bae mir bae bae-euq nar, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov jav-euq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrlar-euq nar bae-euq mae. Teumirnae tiqdzerdzaq-aer nar, Yeqsur maeqhu jawr taq-eu deuq-aq Yeqsur ardov deuq lof-aer dur-a. Haeq khoerdeuq jawrgar Miqyaer nae khaerghae lef-euq mae. Maernmr deuq byae-eu mae. Arlawq, Yorsaev ardov deuq Yorsaev-anr maqhageuf-a. Irsaqleqlav tsawrhaq Yeqsur-anr maqhageuf-a. Yorsaev-anr yaeqbawq-aer janrnaeq mae, ardov bawqbawq nae. Irsaqleqlav tsawrhaq khawf Yeqsur-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq paerkhanq binyaef laev-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae, aqyawf-euq paerkhanq binyaef laev-euq mae. Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr binyaef ghae-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Yeqsur khawf sanqpaq Heqlor tae-eu mirnae Irjirtuv mirkhanq-anr yajawr ir-euq mae. Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq nae 20 byav nae bi anqdzaq. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr Yurdav laer kur ghaq nae 30 byav nae bi anqdzaq. Yorsaev anqdzaq ghaq khawf Yurdav laer kur-a de. Aerkhawf Yurdav heughaq noeqpov noeqpar mawr nae arsaq saqlar ngae yawmuiq paq-aer saqmuiq nya. Aerkhawf Yurdav Sanqpaq Yeqsur anqdzaq ghaq noeqpov noeqpar maqmr-aq, yawqha kawqlanr yawqha paf saef ir-aq. Yorsaev murjur jur-eu gar yadaq-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Portirpaq-euq miqzaq Yeqsur khawf naef sanqpaq murjur jur lar gar, arlawq, kaqmur, khaqmur lavpyeuf-eu dzaq, nymr khaqboeq nae tsawqka ghae-awq. Ngaq-anr uqduq tanq nar mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf bifnaeq nya. Kuv-anr bidawv-euq mae. Yorsaev khawf bidawv, Sanqpaq Yeqsur khawf maqbi tafsaef-eu minav-aer bidawv-euq mae, arlawq. Yorsaev iqbax bitaq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur khawf iqbax bitaq-euq mae, arlawq. Yorsaev yawlaeq mr-euq nyiq ghaq naeq-aer kuv lafkhoer jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf yawlaeq mr-euq nyiq ghaq naeq-aer darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-euq mae. Yorsaev 30 khof khawf lar-awr nae dzoeqdzaq mrlar. Sanqpaq Yeqsur khawf gar mr danqbae lar ngae 30 khof khawf-a. Yorsaev shaqzanq daq-awr bi ciqgor-euq mae. Aqyawf 17 khof khawf ngae dovle-euq taf nar, 13 khof byanni shaqshaq-aer daq daq-aer jawr nae 30 khof khawf ngae Sanqpaq geufler-euq mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur khawf 30 khof khawf lar ngae maeqdanq bae-awr nae, Yorsaev aqcawq-anr iqbax pyaeq-euq mae. Aqsurghaq-anr iqbax pyaeq-a. Portirpaq miqzaq-anr khawf, aqyawf ardov deuq-anr khawfni aqyawf-anr janrlaeq laf-euq, Sanqpaq Yeqsur khawf iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqyawf-anr tafsaef-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-anr aernaeq-eu iqbax pyaeqnaeq-a. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya-awr nae mr-eu maqngeur-a. Yorsaev aqyawf-euq tsawrjeuq-anr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu mae, aqyawf paeqzaq-anr lawr. Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu mae. Yorsaev cawq yawdoer khawf, aqyawf ardov deuq yawdoer khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu nga laer aer-eu. Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf yadaq-eu baqdanae aqjeq-a, mirtsaqzaq-anr kakhof-eu naef saqdaq maqsiq nya, siqnya lawnmr-aq tov maqjanr dur laer, haeq gar yaerbof-eu gar aertaq. Aqdir aernar 200 jeq dzaeq-a de. Aerkhawf 200 jeq jeq-aer maqir ma. Haeq gar 20 jeq dawqpae 17 jeq khawfni mawrlar nga, arlawq. Yorsaev-aq zaqyo-eu pyawq naq nga. Zaqyo lof dur nga, Miqyaer-euq zaqyo lof-aer. Teumirnae, haeq Yorsaev-euq daefzir hawngae de, aqyawf Yaqkov-euq zaqyo ngeur mae. Nar, sanqpaq Paqlawr-euq zaqyo lof-aer pyeuflar. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq zaqyo lof-aer toeqmaeq-a. Haeq aqduimaf khawf de, aqduimaf-euq aqma aqda-eu zaqmiq zaqyo pyeuf ma. Aqdui aqyuif aqtsu aqdui saqlaq aqma-eu zaqmiq zaqyo pyeuf ma. Aqdui-euq sanqpaq sanqma aqdui-anr dzoeq-eu deuq-eu zaqmiq zaqyo pyeuf ma. Aerkhawf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aqdui khawf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawf ghawqmya jeq Sanqpaq Yeqsur lof-aer yadaq yamawr mae arlawq. Teumirnae, hae, Yorsaev Miqyaer-euq zaqyo lof-aer pyeuf-awr nae, aqyawf-euq baqdanae guiqlanq pyeufnya-eu gar yamawr-a arlawq. Hae dzawgeuf baebae-eu yawbae jeq arlawq. Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-eu, Ardanqbae sanqbof deuvma 47-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นพระบุตร เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ De, Yorsaev-euq baqdanae arlawq, aqyawf-euq paeqzaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawrle-awr nae, nymr pov-aq arlawq, Yorsaev aqyawf dar mawr nae tiqkhaeq jawr nae, sanqpaq paqlawr jawrgar le-eu laer aqjox ya ngaeqcawq ler la, aqjox ya aer le la laer khawf laeqhmq taq-awr nae-euq ngaeqcawq ler-eu laer urler-euq mae arlawq. Teumirnae, haeq heugar nae dzawgeuf ma. Aqdui mirtsaq khoertav daqyan lof-aer yawdaef daefluf le. Daqyan lof-aer yawdaef daefluf ngae tiqdzer dzaq-aer nar, Sanqpaq Yeqsur cawba naeqlaf nar, mirtsaq-euq sanqpaq-euq maeqshi khawf le nya mae. Ngar jan ma. Maeqhu paw ngaeq-aer nar ngaeq-aer Aqkaqzaq sanqpaq-euq ardeuv artiv dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq dovlar taef-a, myaqlar taef-a. Sanqpaq-euq maeqshi le nya-eu tsawrhaq dovlar taef-a. Aerkhawf khoernav maqtser-aq, mqmir nanrma bala bae-eu, mqmir nanrma bala-eu Sanqpaq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae ya urler nya taef-a laer jan ma. Aqmeq. Ngaq mirkhanq-anr, shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq deuq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi urler nya taef-a laer teumirnae, de khoerjeq, Sanqpaq Yeqsur baqdanae aqdui zaqyo baqdanae, Miqyaer-euq zaqyo baqdanae sanqpaq-euq maeqshi, sanqpaq laer aer ngae tiqjawr, mqmir Miqyaer khawf muiq-a, nar mirtsaq-euq sanqpaq khawf muiq-a. Hae Yorsaev baqdanae arlawq, aqyawf ha paeqzaq sanqpaq jawrgar le nya-euq mae arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 aer-eu, Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaf mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvlar-eu shiqshaq-eu nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq. De, ghaqkhaer Beqtuvluv aernaeq laf mae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-a. Jawrnaf mrduq povluf-eu, tiqkhaeq larkhaeq jawrnaf mr-eu, jawrzif-eu maqngeur, jawrtsaev-eu maqngeur, ghaqnaq naq-eu gharduq, jawrnaf mr-eu gharduq, aqjeq lof-aer, daqyan lof-aer, mirtsaq khoertav. Teumirnae, haeq heulof-aer tiqkhaeq larkhaeq jawrnaf luf ngae, daqyan lof-aer jawrluf ngae, murjur jur lar-eu jeq, maershuir shuir lar-eu jeq, ghawqmya jeq jav. Haeq teudeuq-anr yayanr-a, teudeuq-anr ghaqler-awq, teudeuq-anr byaerdzae-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 9 aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr aqcawq-euq mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer jawr-ir-euq mae. Aqyawf-anr durni Miqyaer-euq sarjax za-euq Irtsav hawr-eu Yaqkov khawf, aqyawf lof-aer saeqghawv ghawv ghawv-aer jawr-euq mae. Arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq mirkhanq, Kaqlaqdaer tsawrhaq jawrgar nae, Baqburloq mirkhanq-anr nae, Urlav mirkhanq-anr nae dovlar nar daqyan lof-aer cancan-aer yawdaef daef-eu mae. Irtsav khawf, Yaqkov aqda khawf, nar Yaqkov khawf, haeq gar Irjirtuv-anr teunav navmuiq-eu jawrduq jawrzar-anr khawf, jawrziq-eu laer maqnga, jawrnaf mr-eu laer jawr-ir-eu taef mae. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, jawrnaf mr-eu taef le de, daqyan lof-aer jawr-eu taef le de. Tiqnan keuvlar ngae aqdui irkanr ghofler ma. Miqyaer-euq mirkhanq-anr ghofler ma. Mirtsaq ngaq nymr maqngeur jer, mirtsaq khoertav heu-aq daqyan lof-aer daef-eu taef ma. Aqdui-euq nuima mirtsaq-anr ardzaeq-aer taqgaq. Miqyaer-anr gaq-awr mqtav mirkhanq-anr li-eu maqbaw-eu mirkhanq-anr gaq-awq. Sanqpaq Yeqsur, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya. Mirtsaq tanqkhawr heu-aq, jawrnaf mrduq taef-a. Jawrziq le laer noeq-eu tsawrhaq khawfni, li-eu maqbaw ni-aer maqjawr nya. Tiq yar khof-aer-awq khar myaq khawf, khoernar ya byaerdzae yaf-euq mae. Aerkhawf, jawrnaq taef-aer maqngeur-eu jawrduq, zif-eu li-eu maqbaw ni, arsaq saq-eu maqbaw ni, jawrnya-eu jawrduq tiqgar jav nga. Mqtav mirkhanq laer kur-eu. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-eu nga. Sanqpaq Yeqsur garma tiqkanr danr taef khoerkanr mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer kar tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Jan-eu nar, ghoe-eu nar, maqya cawv-ir-a. Shiqbuir lanma-anr maqya ir-a. Aerkhawf, mqtav mirkhanq-anr irkanr ya ghofler mae. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 21 deuvzaq 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-euq nuima-aq, Ya'we Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr dur-awr, Ya'we Miqyaer khar yur pyawr mawf-eu paw ir-eu mae. Hae, sanqpaq paqlawr Miqyaer-anr maqjan-a siq. Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Aerlawq khawf, Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr zmq-awr nae, mirkhanq sanqpaq zmq nya nga miq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anr-eu ircuf aqgeu paw yur pyawr ghae nar khoer paw ya ir-eu lof-aer, nawmaf muiq muiq haw maq laf khoerjeq, aqjeq arpaf paf ma, boeqma arpaf khoer lawr, loe anr mae lawr, ircuf dawv anr nae laer, hae, tsawrhaq-euq nuima, sanqpaq deuq-eu nuima, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anr-eu ircuf tiqdzuif lof-aer aqgeu paw yur pyawr nar khoer paw ya ir mae jeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr yashar nga. Miqyaer-eu, sanqpaq sanqma deuq, nawr jawr paw yoerkhof laf ni, nawq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq ni bi yoer laf-awq laer. Teumirnae, hae, zaqyo baqdanae, Yorsaev baqdanae aqyawf paeqzaq urler mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu mirtsaq sanqpaq maeqshi khawf urler nya taef-a arlawq. Teumirnae dzawgeuf ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะโครงกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Arlawq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 47 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yorsaev paqlawr jawr-eu gar le-awr, dzawrgaq-eu lafkhoer aer-eu, Ngaq da hawr-eu ngaq-euq maernmr deuq, aqyawfmaf-euq yawrmaf deuq, mawrner mawrmaf deuq hawr-eu kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf yur-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr nae oekeuv taq-euq mae. Nymq-mr aqyawfmaf Goqsheq mirtsaq-anr jawrluf-eu mae. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-euq lafkhoer nae ngaq ghaq tser-awr, Paqlawr-euq maeqshi sheuqmawr ler-euq mae. Khoerngae, Paqlawr aqha maernmr-anr narhaq-eu, Nawmaf aqjeq mr dzaq-eu tsawrhaq le? Khoerngae, aqyawfmaf Paqlawr-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq kuirlaf ngamaf hawr-eu ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-aq, yawr bo-eu tsawrhaq ma. Teumirnae Yorsaev aqyawf-euq aqda ardov bawqbawq Irjirtuv mirkhanq-anr jawrkeuv le-eu nar, heupov hawr taef-aer sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi sheuq-awr nae lemawr-euq mae arlawq. Nar, gar sheuq-awr le ngae, heu ngae keuvni aqyawfmaf Goqsheq mirtsaq-anr jawrluf nga. Goqsheq aernar, dawqpae laer aermawf nga arlawq. Jawrpae-eu, lepae-eu laer aermawf nga. Arlawq khoerjeq, aqdir aqma khoerjeq meuq-eu meuqma hmq-anr maqngeur-eu, khoerjeq mirkaq-anr, khoerjeq lawrgawv, nirlar lawrgawv, irbaq lawrbaq khoer, iqmalavshav-anr yoe-anr-iq gar, sanqlanq darka-eu zawr muiq-eu jeqzaq cu duq zawr muiq-eu Goqsheq mirtsaq-anr khoergar jawr nae, nar, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq ngaq ghaq tser nga. Ngaq ghaq tser-awr nae sanqpaq jawrgar le. Aqjox ghae ngaq ghaq tser-euq ngeur dur, nawmaf noeq ngae. Ngar noeq-aq, dawq ardzaeq-aer ngaeqcoer-eu tsawrhaq maqtser-eu paq arlawq. Nar ngar noeq ngae arcuiv maqgar tsaqler-eu uqduq tsaerkanr kavkav-aer daef-eu tsawrhaq sheuq-eu nae le-euq duq arlawq. Ngaq aernar, guiqlanq yawdzanr laer aermawf nga. Maqgeur gar za-eu. Teumirnae, hae, maqsiq, Yorsaev khoerlof par tser-eu khawf tiqjeq maqngar. Aqduimaf dawq maqngaeq nya-eu khawf, dawq ardzaeq-aer ngaeq dzeur-eu khawf, uqduq maqkav jur nya-eu khawf, maeqtsoeq caer jur ni ghae khawf, Sanqpaq Yeqsur jan nar, Sanqpaq Yeqsur ghoe nar, nawr khawf ngar khawf khoerngaq ghaq-euq lafkhoer anr mae. Guiqlanq yawdzanr aernar aqjeq laer, maqgeur gar za-eu guiqlanq maqgeur khawf, Yeqsur Kali-euq baqdanae urler nya mae. Aqmeq. Teumirnae nan-anr nae yawqnan navluf Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awq. Khoerngae Sanqpaq paqlawr narhaq nga, nawmaf aqjeq mr dzaq khawf dawr-eu tsawrhaq le teu laer narhaq ngae, aqyawfmaf aerkhof naeq-eu teu-aq, Yorsaev nae aqyawfmaf-anr maeqtaq yaf-eu jeq aerkhof-a de. Laeqhmq taq-awr nae aqjox ya aerkhof laf laer, aqdui Miqyaer jawrgar le ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr narhaq laer lar mae. Aqjeq jeq mr mr jawr nae lar le teu, aqjox-aer daef daef jawr nae lar-eu le. Aqdui Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq dawqyor-awr nae Aqda Miqyaer-anr yangaeq naeqler nya. Teu aqduimaf Aqda Miqyaer jawrgar le ngae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-euq dawqyor-awr nae yangaeq naeqler-a de. Yorsaev nae aqyawf-euq maernmr bawqbawq-anr maeqganr naeq-eu lof-aer, Sanqpaq paqlawr-anr ngaeqnaeq ler-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 47 deuvzaq 4-anr nae, aqyawfmaf paqlawr-anr paraer naeq-eu, Kaqnaq mirtsaq-anr maef dui shuf duidui-awr, nawq-euq kuirlaf-euq yawrmaf deuq gaqdzaq duq maqjav-eu mirnae, mirkhanq heukhanq-anr jawrnaq mrle-euq ma. Teumirnae, nawq-euq kuirlaf-anr Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf-awq. Khoerngae, paqlawr Yorsaev-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawqda hawr-eu nawq-euq maernmr deuq nawr jawr-eu gar oekeuv taq-euq nga. Irjirtuv mirkhanq heu nawq-euq maeqshi javluf mae. Nawqda hawr-eu nawq-euq maernmr deuq mirkhanq heukhanq-euq lafkhoer nae muiqdzaeq-eu jawrduq-anr bijawr-awq. Aqyawfmaf-anr Goqsheq mirtsaq-anr bijawr-awq. Aqyawfmaf-euq lafkhoer jeqzaq-anr yawmuiq-aer bonya-eu tsawrhaq jawr nar, ngaq-euq jeqzaq dawqtawvluf-anr bo-eu aqyuif bigeuf-awq. Hae, Yorsaev maernmr bawqbawq, Yorsaev nae maeqganr taq-euq mirnae Sanqpaq-anr ngaeqcawq nya. Aqdui khawf Sanqpaq Yeqsur nae maeqganr naeqlaf-eu gar dzawgeuf-eu nar, Aqda Miqyaer-anr ngaeqcawq nya ma. Aqmeq. Nar ngaeqcawq ngae tiqjawr hae, aqyawf ha maernmr Irjirtuv jawrle-euq teu-aq, jawrtsaev le-eu maqngeur, yurgeuf le-eu maqngeur, daqyan lof-aer jawrle-eu taef le laer aqjeq aer nga laer. Haegar Kaqnaq mirtsaq-anr maef-awr shuf-eu mirnae, yawmaf arma jeqzaq gaqdzaq duq maqjav-eu mirnae, jawrnaq mrle-eu taef le laer aernaeq, jawrnaq mrle-eu. Saeqghawv ghawv-awr nae tiqkhaeq larkhaeq. Teumirnae Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf-awq. Hae teumirnae aqdui Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae haeq heu mae. Miqyaer-eu, mirtsaq heu-aq ngar jawrnaq mr taef-a. Haeq gar jawrnaq mrlaf ngae nawq-euq guiqlanq bikeuv naeqlaf-awr, ngar yabo-eu yalavsav-eu jeq, yahaw-eu jeq, yawmuiq paq-aer bihaw bibo sar naeqlaf-awq. Nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef mawf mya. Aqmeq. Nar, paqlawr aernaeq-euq mae. Kharmuiq-eu mirtsaq-anr jawr-awq. Goqsheq mirtsaq uqshoe aer-eu lof-aer, lawrgawv khoerjeq, lawrbaq khoer, iqmalavshav-anr yurduv iqgar khoergar kharmuiq-eu mirtsaq, mirtsaq mirmuiq aqjeq nga, tanqdaq irtaq-euq mirtsaq laer khawf sawv nga. Teumirnae mirtsaq mirtsur anr-eu shaqtsur anr-eu mirtsaq laer, teumirnae kharmuiq-eu mirtsaq-anr jawr-awq laer. Teumirnae aqdui Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr Miqyaer-anr tanqshar nar, kharmuiq-eu jawrduq-anr yajawr mae. Aqmeq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer aqdui daefnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr ghoe-awr nae aqyawf bif ma laer aertaq shar-eu tsawrhaq-anr. Teumirnae, Yorsaev-euq baqdanae aqyawf ardov bawqbawq sharnya-awr shar-eu lof-aer za mae. Kharmuiq-eu jawrduq-anr yajawr nae nar, jawrduq za-eu taef-aer maqngeur, dzaqdzaq dawrdawr za-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq nga, aqyawfmaf-anr gar khawf parbi nga siq. Aqyawf-euq jeqzaq-anr bo-eu, aqyawf-euq gar mr-eu tsawrhaq, sanqpaq-euq gar mr-eu gar parbi naeq nga siq arlawq. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Ardanqbae-eu deuvma 47 deuvzaq 4 arlawq, uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Aqyawfmaf paqlawr-anr aernaeq-eu, Kaqnaq mirtsaq-anr maef dui shuf duidui-awr, nawq-euq kuirlaf-eu anr-eu yawrmaf deuq gavdzaq duq maqjav-eu mirnae, mirkhanq heukhanq-anr jawrnaq mrle-euq ma. Teumirnae, nawq-euq kuirlaf-anr Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf-awq. Arlawq, hae teugar aer gar narhaq ngae, paqlawr-anr aqjir jeq laer shar-eu nya, aqjir jeq laer dzawrnaeq-euq nya. Maef-anr shuf-eu jeq jav nga. Aernaeq nya, Miqyaer nae jawr-eu gar maqjawr-eu nar, maef-anr shuf-eu jeq jav. Maef-anr shuf-eu jeq jav-eu teu-aq, nawr jawrduq maqtsaq gar jawr-eu luf arbor, jawrluf ali-or laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf mae. Maef-anr shuf-eu heu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, guiqlanq saflar paw maef-anr shuf gar aer ma de. Nawr maef-anr shufluf nar, jawrduq jawrtsaq nyiq jeq tiqjeq, yawrgaq dzaqduq, yawqha mawrdo taef-aer maqngeur, yawqha lavsav-eu jeq, yawqha yamr-eu jeq maq lavsav javni pyeuflar taq-euq mirnae, jawrnaq mrle-euq taef le, jawrgeuf le-euq maqngeur, jawrtsaev le-euq maqngeur, Irjirtuv mirkhanq deuvgeuf le-euq maqngeur. Hae, Goqsheq mirtsaq-anr bijawr naeqlaf laer, khoerjeq sanqpaq paqlawr-anr shar-eu mae arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 13 aer-eu, tsawrhaq khoerdeuq jan-eu lafkhoer shir-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr maqza. Aerkhawf, garmanr kaq-eu garnae khoerdeuq-anr yamawr-awr, aqyawfmaf mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu daqyan lof-aer taef ma laer, aqyawfmaf yawduq baw-awr hageuf-euq mae. Yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq, mqtav mirkhanq-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq daqyan lof-aer taef ma laer, aqjeq nga yawduq baw nga. มีความมั่นใจ nar, hageuf coer-eu ยอมรับ arlawq. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Arlawq, hae nymq-mr Yaqkov deuvma 14 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Zaqyo-euq baqdanae Aqda yawshaef khanqsaer zani, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr kharshar-eu yawqjeq navluf ngar bipyeuf lar ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer jawrgar le-awr nae shar nar, kharshar-eu jeq Miqyaer bif ma laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae aqdui mirtsaq khoertav daqyan lof-aer pardaef-eu law hawr khawfni, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi le ur nya. Nar mirtsaq-euq Sanqpaq-anr khawfni urler nya mae. Arlawq, khoermirnae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Yorsaev shaq-eu aryamq-anr maeq-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq garnae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae Sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Nar dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq, daqyan lof-aer nymr-awr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก De, aqdui daqyan lof-aer yawnymr nymr-aer doer-eu aryamq nar, maqmuiq-eu jeq yamawr, aerma shaq-eu jeq yamawr, maqawq-eu jeq yamawr law hawr khawfni, zaqyo, arlawq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr ghaqnaq bifnaeq laf nya mae. Yorsaev Yaqkov-euq zaqyo, Yaqkov paeqzaq, Yorsaev aqyawf-euq paeqzaq-anr ghaqnaq biza-euq lof-aer arlawq. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni aer-eu, nawmaf-euq nuima maqsar-aer taqghae. Nawmaf Miqyaer-anr jan-awr, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngar nawmaf-euq gharduq jawrzar lavsav ler ma. Ngar ghofler-awr, nawmaf-euq gharduq jawrzar lavsav ghaq-euq nar, ngar tiqpov par oe-awr, nawmaf-anr sheuqlaq le ma. Ngar aqgar jawr nar, nawmaf khawf khoergar yajawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr aernaeq-eu, arlawq, aqyawf-euq baqdanae mqtav mirkhanq-eu nymr-anr bijawr ma. Aqyawf-anr jan nar, aqyawf kharjawr gar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq jir bijawr mawf nya. Teumirnae, haeq teu-aq, Yorsaev aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr jawrduq laeqhmq ir-awr nae, aqyawf-euq paeqzaq Irjirtuv-anr sheuqnaq ir-euq arbar khoer mawrlar mae, arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 14 aer-eu, nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr byov ir-eu ircuf saqkhoeq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae maqmyanr-a, daefzir yawdaef daef-eu heu-aq daqyan lof-aer, maqngeur nar ircuf saqkhoeq lof-aer dur-a jeq, arlawq, ircuf cafbeur ngae uqkhoeq lof-aer saqkhoeq khoer dovlar mae lawr, arlawq. Saqkhoeq khoer armyav nan jav nya. Tiqnan jav nya mae laq? Maqjav nya. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer byov ir-eu mae, arlawq. Jaceuq deuvma 90 deuvzaq 10 aer-eu, aqdui-euq daefzir-euq arnan aryamq-aq, 70 khof yadaef-awr, ghaq anr-eu gar tsaqler-euq ngeur nar, 80 khof daefbyan nya-eu mae. Aerkhawf, nuima cawv-awr ghaqkhav zmq-eu garkawv maqngeur nar, khanqsaer jaev khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, ghawqmyanr maqghae-aer yaghawq ir-awr, yazaw byov ghae-eu mae. Yawdaef daef-eu-aq maqmyanr-a. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-a daqyan lof-aer tiqkhaeq taef-a, arlawq. 70, 80 khof aer-awq. Ghaq anr nar 80 khof nar, yawdaef daef-eu lafkhoer maqawq-eu jeq yawshaq jeq yamawr-eu mae, arlawq. 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 24 aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf yarmof lof-aer dur-awr, aqyawfmaf-euq khanqsaer dawqtawvluf khawf, yarmof-euq aryaev lov ni taef mae. Yarmof-aq, joeq-ir kov ir-awr, aryaev khawf juq-ir ga ir-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, li-eu maqbaw ni zif-eu mae. Arlawq, yawqjeq yawq nuijeq-aq, tiqjeq-aq, tiqjeq-iq li-eu maqbaw ni maqzif-a. Miqyaer-euq dawq taef-aer, mirtsaq khoertav li-eu maqbaw ni zif-eu nyiq jeq jav. Aqjeq tsaq, tif, Miqyaer-euq dawq, nyiq, tsawrhaq-euq saflar. Tiqnan keuvlar ngae yawqjeq navluf laer TV piqtaeq-eu lof-aer mif-ir ngae tiqjawr, nyiq jeq dzer lar. Miqyaer-euq dawq hawr-eu tsawrhaq-euq saflar. Tsawrhaq-euq saflar Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu nar, Miqyaer-euq dawq naeq-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr ler. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq ni daef nar, tsawrhaq shir-eu nar, Miqyaer-euq dawq-aq Miqyaer jawrgar ghofler khawfni, tsawrhaq-euq saflar khoerghaq-euq saflar-aq yagaq ka ghae-eu mae, arlawq. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, aqdui-aq, mqtav-euq mirkhanq-eu zaq pyeuf-awr kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nuima keuv duidui-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teu-aq Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 maqngeur nga de. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 20 haeq laer taq, ngar nawmaf nuima larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf nae urler-awr nae dzaqtaf dawrtaf ma, cawqcawq taf ma laer aertaq, arlawq. Teumirnae, hae, aqdui mirtsaq khoertav tiqkhaeq larkhaeq taef-aer daqyan lof-aer daefluf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer cawqcawq luf cawq mawf mae, arlawq. Aqdui dawqpae jawr, aqdui aqyawf dawqpae bijawr mawf mae laer gar nae dzawgeuf ma, arlawq. Ardanqbae deuvma 47 deuvzaq 7-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yorsaev aqyawf-euq aqda Yaqkov-anr paqlawr-euq maeqshi sheuqmawr lef-awr, Yaqkov paqlawr-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, paqlawr Yaqkov-anr narhaq-eu, Nawr arkhof armyav khof khawvlar-euq le. Khoerngae, Yaqkov paqlawr-anr aernaeq-eu, Ngar daefluf canluf-eu arkhof arlav dawqtawvluf 130 khof byanlar-euq nga. Ngaq-euq arkhof arlav nymr-awr doer-eu mir-a. Ngaq-euq arkhof arlav ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq nae daef-awr can-euq gar maqkeuv nya. Khoernar, Yaqkov paqlawr-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, paqlawr-euq maeqshi nae dov ir-euq mae. Khoernar, Yorsaev paqlanr nae aqyawf-anr dawq bif-eu lof-aer, aqyawf-euq aqda hawr-eu aqyawf-euq maernmr deuq-anr Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer nae muiqdzaeq jawrduq pyeuf-eu Laqmerseq-eu mirtsaq-anr jav-eu paertsanr bifnaeq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf-anr, aqyawfmaf-euq zawqjir-euq tsawrhaq-euq nanqmyaq-anr tsaqni dzaqdzaq dawrdawr hawsav naeq-euq mae. Teumirnae, Yorsaev aqyawf maernmr deuq, aqyawf ardov deuq sheuq-awr urler ngae, aqyawf ardov deuq nae shar ghaq-eu taf nar, hae, Yaqkov paqlanr dawq ngaeqghae naeq-euq laer aer mae. Dawq ngaeqghae-eu teu-aq, Heqbyaer sanqbof-eu lafkhoer aertaq, huiqdzaeq-eu ghaq, nyirdaeq-eu ghaq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า สูงกว่า อวยพรคนที่เล็กกว่า Aqgeu ghaq huiqdzaeq laf-euq, paqlawr hawr Yaqkov aer nga aqgeu huiqdzaeq laf. Mirtsaq-euq zaq-euq hawkhaeq-anr nae hawngae-aq, sanqpaq paqlawr huiqdzaeq mae de. Aerkhawf, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawngae lawr. Yaqkov, mqtav mirkhanq-eu, mir nanrma bala bae ghaq-eu danzar pyeuf-eu mirnae, teumirnae, mirtsaqzaq nawq-anr hawngae siqma maqnaf-eu law hawrkhawf, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, Miqyaer-euq aryaq za-awr nae dawq ngaeqghae naeq nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq ngae, guiqlanq sharnaeq ngae, ghaq bifnaeq ngae, haeq khoer mae, dawq ngaeqghae-eu jeq pyeuf-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-eu, guiqlanq sharnaeq-eu pyeuf-eu. Teumirnae, haeq Yaqkov-anr dzawgeuf kar-eu, Yaqkov aqjeq-a, sanqpaq paqlawr dawq ngaeqghae naeq-eu lof-aer, aqdui khawf aqgeu gar irkeuv nar khoergar aqcawq-anr guiqlanq ya sharnaeq-a, dawq ya ngaeqghae naeq-a. De, ngar kharmawr le khar ghaenya-eu lof-aer guiqlanq sharnaeq ma, ngar guiqlanq sharnaeq nya mae laq laer arlawq. Yawnymr nymr-aer mawrni sharshar jawr dawqmaeq maeq maer jawr laer khawf maqya ghae-a. Aerlaw hawrkhawf ni de, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae nar nawr Yaqkov lof-aer dur-awr paqlawr dawq ngaeqnaeq nya. Nawr Miqyaer-euq danzar dan-anr nae nawq-anr kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq nya. Yaqkov paqlawr-anr dawq ngaeqghae-euq lof-aer. Khoernar, arlawq, Yaqkov-anr paqlawr narhaq nga. Armyav khof khawf lar-eu ma laer narhaq nga. Yaqkov aerkhof naeq-eu, 130 khof khawf lar-eu mya. 130 khof khawf lar-eu heu-aq, aqjeq laer, yawnymr khawf nymr, yawdoer khawf doer mya. Aqjox nymr, aqjox nymr la aernar, aqyawf-euq aqda irtsav 180 khof daef nga. Aqyawf-euq aqda mawf-aq 175 khof, aqyawf-euq aqpoeq teqlav ghaq 205 khof daef-a laer aertaq-eu. Gar ciqcaev nar nmr-aq yawnymr-aq yawnymr nga. Heu ngae, aqyawf 130 khof khawf-awr nae 147 khof khawf ngae shir-a de. Irjirtuv mirkhanq-anr 17 khof aer ghaq jawr-a. Yorsaev irkanr nae dovle ngae armyav khof khawf-a laer, 17 khof. Mae, Yaqkov Yorsaev-anr 17 khof bosav-euq lof-aer, Yorsaev nae Yaqkov-anr armyav khof bosav naeq nga. 17 khof bosav naeq nga. Yawnymr mir-a. Nar, yawdoer mae laer aqjox aer laf haw. Aqyawf maqmuiq-eu dzerdzaq-anr haw-eu paq nga, Yaqkov beu. Yawdoer mae laer aer ngae khoer ngae tiqjawr, aqyawf-anr keuvlar kharngeur jeq noeqmawr ler-eu dur-ar lawq. Maqdaef le mirnae aqyawf-anr dov nae dawq-eu nar, aqyawf-euq huqbaw zaqyo khoer pirgeuf-awr nae caevbyov. Irkanr jawr ngae, Ersawr naeq-aer dawq cae, Laqbaq naeq-aer jawrler ngae Laqbaq naeq-aer cae. Irkanr par ghofle nar, aqyawf-euq zaqmiq Dirnaq yaeqbawq bi ghae-awr, sheuqkmq muiq-eu tsawrhaq deuv saef jir. Nar ghawqmyanr maqghae, aqyawf gaq-eu zaqyo Yorsaev shirbyov mae laer aqyawf nuima cawv nuima narghawq shar ghae-eu lafkhoer yadaef-euq mae arlawq. Nar, aqyawf aerma aqyawf-euq daefzir-anr khoergar noeqmawr ler-eu dur khoerjeq sanqpaq paqlanr-anr aernaeq ngae lawr. Nar, ngaeqghaq-awr kharngeur jeq ngaeqghaq-awr nae aqjeq par janr nga laer dawq ngaeqghae naeq-eu. Teumirnae, hae, Yaqkov-anr dzawgeuf kar-eu kharmawr ngae, Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, arsaq saq ngae khawf Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur, Miqyaer bosav luf-ur laer dawq ngaeqghae naeq-awr nae saq-eu arlawq. Khoertaf nar Yorsaev aqyawf ha paeqzaq dov-ir-awr nae, Yorsaev nae aqyawf ha paeqzaq-anr bosav naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bosav naeqlaf-eu mae. Aqmeq. aqdui-euq guiqlanq saflar paw maqaer, shiqshaq jir paw maqaer, nuima laqkhaq caer nuikhanr shirni maqaer, teumirnae zawr doer-eu zawr nymr aryamq lafkhoer khawf, Sanqpaq Yeqsur jan nar ghaqnaq bifnaeq laf nya mae de. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, daqyan lof-aer nymr-anr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma aqdui-anr ghaqnaq bifnaeq laf nya mae laer arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 47 deuvzaq 9 lafkhoer aer-eu, khoerngae Yaqkov paqlanr aernaeq-eu, Ngar daefluf canluf-eu arkhof arlav dawqtawvluf 130 khof byanlar-euq nga. Ngaq-euq arkhof arlav nymr-anr doer-eu mir-a. Ngaq-euq arkhof arlav ngaq-euq aqpoeq aqbawr deuq nae daef-awr can-euq gar maqkeuv-a laer aernaeq-euq mae arlawq. Maqsiq yawdoer laer aer ngae, Yaqkov khoerlof aerluf ngae noeqmawr ler-eu dur arlawq. Aqyawf daefle ngae nae irkanr jawr ngae yashaq yadaq-eu khoer, huqbaw zaqyo aryaq lugeuf-awr nae, Ersawr aqyawf-anr saef-eu laer tae-eu mirnae Laqbaq naeq-aer caevjawr ir-euq. Irtsav-anr jaqmyawf myawf-eu garkawv, Laqbaq naeq-aer cae-eu garkawv arlawq, Dirnaq yaeqbawq bif ghae-awr Sheqkuq meuq-anr jawr-eu zaqyo li deuq, Smrmoq hawr-eu Leqbir nae saefdzae jir-euq garkawv, Yorsaev byov ir-euq garkawv, hae nymq-mr khawf maef-awr shuf-eu jeq keuvle garkawv arlawq, teumyav daeflaf-eu khawfni-euq teunav nav-aer shaq-eu teumyav myav jeq-aer yamawr-euq mirnae, maqsiq nawr shaqnya aer-eu teu, nawq-eu daefzir yawdoer jeq yamawr nya aer-eu teu Yaqkov myavni yamawr ma. Teunav nav maqdoer nga siq ma arlawq, Yaqkov lof-aer maqya mawr-eu nar. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 1 aer-eu, Ya've Miqyaer ngaq-anr yawr bo lof-aer bosav luf-eu mirnae ngar tiqjeq maqnymr. Yawdoer jeq yamawr mae laq, maqawq-eu jeq yamawr mae laq aernar, yamawr mae de. Hae khoer-eu lafkhoer Miqyaer hawluf mae. Teumirnae ngar narhaq nya. Shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer aqdui naeq-aer maqjawr-eu laf laq? Yorsaev-anr shaqzanq keuvle ngae Miqyaer maqjawr laf laq? Jawr mae-iq. Jawr-eu mirnae, Miqyaer shaqzanq bi keuvle-eu teu-aq, aqyawf-anr ghoe nga laq, aqyawf-anr dawqpae taq nga laq laer tser mr mawf-eu tiqjeq pyeuf-eu paq nga-iq. De teumirnae Miqyaer, nawr shaqzanq yatanq puq ngae, Miqyaer nawq-eu dawqpae jawrluf mae de, aqyawf-anr ghoe-awq, aqyawf-anr jan. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, Kharbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Mirnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, daqyan lof-aer nymr-anr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก ให้เรามีที่พัก ให้เราพักได้ Arlawq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่ง และดีกับผู้คน Arlawq, Yorsaev dzoeqdzaq mr-eu teu de, aqyawf-anr hawngae sanqpaq paqlawr par muiq par sanr dzaeqlarni mr-awr, Irjirtuv tsawrhaq taef-aer maqngeur mirkhanqzaq-anr muiqni dzaq-awr dawr-eu jeq javni mr yaf-euq mae arlawq. Yorhaq deuvma 17 deuvzaq 1-anr nae 2 heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-euq shardawq nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur shar-eu, Aqda-or, aryamq keuvlar-euq nga. Zaqyo-euq baqdanae nawr yawshaef khanqsaer zani, nawq-euq zaqyo-anr yawshaef khanqsaer biza naeqlaf-awq. Nawr tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav-euq aryaq aqyawf-anr biftaq-euq lof-aer, aqyawf-anr khar anaeq taq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq nya-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-eu-aq, Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq-anr zmq naeqlaf-awq. Nawq-euq yawshaef khanqsaer, nawq-euq baoq, nawq-euq gaq-eu jeq, nawr or lof-aer or-eu jeq bifnaeq laf-awr nae, aqjeq ghae-euq nawq-anr yawshaef khanqsaer lawrnaeq nyani, hawr-eu nawq nae ngaq-anr bijan-euq tsawrhaq deuq-anr, Kalizaq deuq-anr, Miqyaer zaqdeuq-anr aqyawfmaf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bifnaeq nyani. Teumirnae yawluiv luiv-aer ya aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqyawf-anr cantae-eu tsawrhaq deuq guiqlanq biza ni. De teumirnae, haeq heu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu lof-aer aqdui jir Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yadaef-a arlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20 nae 21-anr ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq nga zawr muiq-eu dawq pyeuf mae. Aqdui jir-euq dzawgeuf-awr nae aqdui-euq dawq bipyeuf lar-awq arlawq, yawqha-euq dawq bipyeuf lar-awq. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-iq-eu lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Ngar yawdaef daef-eu heu-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Arlawq, 21-anr maqbof-anr taq ngaq heugar arlawq. Ngar daef-eu-aq Kali ma, ngar shir nar jirjeuq za ma. Nar 22 par aertaq-aq, ngar daef nar aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef ma. Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer janlarni, Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni daefnya ni gharduq ngar yawdaef daef ma laer aertaq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 aer-eu, nawmaf kharmr-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Daef teumirnae, nawr aqjeq kharmr-eu teu nuima keuv-awr shaqdaef shaqnar anr-eu lafkhoer mr nar-aq khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorsaev-euq daefzir teu mawrlar mae. Arlawq, aqyawf yawdaef daef-eu teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqyawf-euq sanqpaq paqlawr muiqlar sanrlarni hawr-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni aqyawf dzoeqdzaq mr-eu, shaq-eu aryamq-anr, maef-awr suf-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mr gar yamawr mae. Teumirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่งและดีกับผู้คน Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, nawq-euq aqyuif aqtsu deuq muiqlar sanrlarni hawr-eu aqcawq-anr muiqni yawdaef daefluf ma laq? Ardanqbae sanqbof deuvma 47 deuvzaq 13-anr nae gui ghae ma. Arcuiv yawmanr-a de, heupov-a de. Khoerngae, yamq-anr maef-awr shuf-eu jeq ardzaeq-aer khavlar-euq mirnae, mirtsaq khoertav dzaqdzaq dawrdawr maqjav. Maef-awr shuf-eu jeq baqdanae, Irjirtuv mirtsaq hawr-eu Kaqnaq mirtsaq ghaq juqlar jir taq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev Irjirtuv mirtsaq hawr-eu Kaqnaq mirtsaq-anr jav-eu pyur dawqtawvluf, caer-euq arpoeq yur uiq-awr, paqlawr-euq nymr-euq lafkhoer jeqhmq taq-euq mae. Irjirtuv mirtsaq hawr-eu Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer kharjav-eu pyur dawqtawvluf zmqdzae jir ngae, Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf Yorsaev jawr-eu gar lar-awr aer-eu, Ngamaf-anr dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-awq. Ngamaf pyur maqpar jav-eu mirnae, nawq-euq maeqshi bishir-eu laer maqlor. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Nawmaf pyur maqpar jav-euq ngeur nar, nawmaf-euq jeqzaq deuq taele-awq. Ngar nawmaf-anr jeqzaq-euq arpoeq caer bifnaeq ma. Khoernar, mirkhanqzaq deuq jeqzaq tae-awr, Yorsaev jawr-eu gar oe-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-anr manq, yawr, mawrner, manq tanqlav-eu arpoeq dzaqdzaq dawrdawr parnaeq-euq mae. Khoermirnae, khoerkhof khoflan ni Yorsaev aqyawfmaf-anr jeqzaq dawqtawvluf nae dzaqdzaq dawrdawr parnaeq-euq mae. Hae, aqjeq garkawv dzawluf le laer iqnan, Yorsaev maef-awr shuf ngae, aryamq-anr dzoeqdzaq mrluf-eu arlawq. Maef-awr shuf-eu teu ardzaeq-aer dzeur-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr taef-aer maqngeur, Kaqnaq mirtsaq-anr keuvni de. Maef-awr shuf-eu zawr myaq-eu mirnae, nar, hae-aq, caer zeur le ngaq, pyur yur nae, pyur kharjav yur nae zeur le nga. Zeur le nar, Yorsaev pyur khoerdeuq yur-awr nae aqyawf-euq nymr-anr yurtaq mae laq? Maqngeur-a. Aqsurghaq nymr yurtaq laer aertaq, caer-euq arpoeq yur uiq-awr paqlawr-euq nymr-euq lafkhoer jeqhmq taq-euq mae. Aqyawf-euq maqngeur, aqyawf yurgeuf-eu maqngeur. Aqyawf-euq sanqpaq-anr mrnaeq-eu, kuirlaf zaqkhav sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav geuf-awr nae mrnaeq-eu nar, pyur khoer nae zeur le nar, mirkhanqzaq deuq pyur zmqdzae jir nga. Zmqdzae jir nymr pov-aq, jeqzaq taf maqpar jawr mirnae, jeqzaq tae tae-aer caer par geuf le nga. Nar jeqzaq khoerdeuq aqsur ghaq nae bi bo-eu tsaq. Yorsaev-euq ardov bawqbawq lawr. Nar, aerkhawf aqsur ghaq-euq gharduq bonaeq-a, Yorsaev-euq gharduq mae laf? Maqngeur-a, sanqpaq Paqlawr-eu gharduq bonaeq-a arlawq. Teumirnae pyur jeqzaq nar nymr pov aqjeq par ja, aqjeq par zmq nga. Deuvzaq 18-anr nae, khoerkhof jir-awr nyiq khof tiq khof dovle ngae, aqyawfmaf Yorsaev jawr-eu gar lar-awr heulof-aer paraer-eu mae. Ngamaf, ngamaf-euq sanqpaq-euq maeqshi tiqjeq-iq maqzaf taq. Ngamaf-euq pyur dawqtawvluf zmqjir-euq-anr, ngamaf-euq jeqzaq deuq khawf, ngaq-euq sanqpaq-euq pyeufjir-euq mae. Ngamaf-euq mawrdo hawr-eu ngamaf-euq mirtsaq maqngeur nar, ngaq-euq sanqpaq-anr bif-eu tiqjeq-iq maqpar jav ma. Aqjeq ghae-eu ngamaf hawr-eu ngamaf-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi ya cawv-ir-eu la? Ngamaf hawr-eu ngamaf-euq mirtsaq-euq gharduq dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-awr nae zeur naeqlaf-awq. Khoernar, ngamaf-aq, Paqlawr-euq zaqkhav geuf jir-awr, ngamaf-euq mirtsaq khawf Paqlawr-euq bipyeuf ma. Ngamaf maqya shir-aer yadaef ni hawr-eu mirtsaq mirtsoeq maqya tsoeq-ir ni caer siqyoeq bifnaeq laf-awq. Pyur hawr-eu jeqzaq khawf, sanqpaq Paqlawr-euq pyur hawr-eu jeqzaq pyeuf jir-awr, nymr pov aqyawfmaf armyav jeq dzeur lar nya laer, aqyawfmaf-euq mawrdo hawr-eu aqyawfmaf-euq mirtsaq, aqyawfmaf-euq daefzir hawr-eu aqyawfmaf nymr dzanrzar mirtsaq hawr-eu yamr dzaq khawf dawr mirtsaq, khoerngae tiqjawr arlawq teu yur-awr nae ngamaf dzaqdzaq dawrdawr jav-awr nae daefnya ni, mirtsaq nawq-eu sanqpaq-euq Paqlawr-euq mirtsaq bigeuf jir-awr, ngamaf-euq daefzir heu-aq sanqpaq Paqlawr-euq zaqkhav yageuf ma. Yaerbof lafkhoer aertaq de, tsawrhaqzaq yawqha-euq ghaq-anr ghoe ngae keuvni-aq, maqdzeur-ir nya. Aerkhawf, tsawrhaqzaq arsaq saqlar-awr nae Miqyaer-anr ghoe jir nar, Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bidaef laf nya-eu mae. Aqmeq. Deuvzaq 20-anr nae gui-aer ma. Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer kharjav-eu mirtsaq dawqtawvluf, Yorsaev nae Paqlawr-euq gharduq zeur tsaev jir-euq mae. Maef dui shuf duidui-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav yawkhav-aer keuvle taq-euq baqdanae, Irjirtuv tsawrhaq deuq yawqha-euq daeyar anqdzaq-euq mae. Khoermirnae, mirtsaq khoerdeuq Paqlawr-euq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq deuq-anr-aq, Yorsaev aqyawfmaf-anr meuqdeuq-eu lafkhoer bijawr urle-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-euq mirkaq tiqdzer dzaq-anr nae yawqdzer yawq-anr keuvni khoerlof-aer janr-euq mae. Yorsaev nae maqzeur-euq mirtsaq, pirma deuq-euq mirtsaq taefmae. Aqjeq mirnae aernar, pirma deuq-euq shaqbymr-aq, Paqlawr-anr nae za-awr, aqyawfmaf dzaq-eu shaqbymr-aq, Paqlawr nae bifnaeq taq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-aq, yawqha-euq mirtsaq maqanq-a. Arlawq mirnae, aqyawfmaf-euq pyur, aqyawfmaf-euq jeqzaq, aqyawfmaf-euq mirtsaq hawr-eu aqyawfmaf-euq daefzir khoer-aq, sanqpaq Paqlawr-euq pyeufjir mae. Arlawq teumirnae heugar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlar ni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่งและดีกับผู้คน Arlawq, kharngeur-eu jeq sanqpaq Paqlawr-euq pyeufjir-awr nae, nar mirkhanqzaq yadaef mae laq? Yadaef mae. Khoerlof maqjanr lawnmr-aq maqya daef-a, maqdaef-ir nya. Haeq heu-aq, Yorsaev-euq zaqsiq tsawrganr nuima taq-eu jeq. Teumirnae aqdui aqjeq janr-eu maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, ngar aqjeq janr khawf aer sher. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni mrma. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlar ni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่ง และดีกับผู้คน Teumirnae aqdui khawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqcawq-anr guiqlanq pyeufni yamr-a de. Uqshoe gui-eu gar ardanq bae deuvma 47 deuvzaq 14 aer-eu, khoerngae Yorsaev Irjirtuv-euq mirtsaq hawr-eu Kaqnaq mirtsaq-anr jav-eu pyur dawqtawvluf caer-eu arpoeq yur uiq-awr paqlawr-euq nymr-euq lafkhoer jeqhmq taq-euq mae laer yagui-euq ma arlawq. Teumirnae sanqpaq paqlawr-euq aqjir jeq pyeuf jir-aq laer, aqyawfmaf pyur kharjav-eu, jeqzaq kharjawr-eu, mirtsaq kharjav-eu, hawr-eu aqyawfmaf daefzir khawf zaqkhav pyeuf-awr, maqsiq nawr guiqlanq saflar paw yadaef ni Sanqpaq Yeqsur maqanq naeq jir-euq aqjeq jav law maqsiq. Maqlawr naeq jir-euq, maqav naeq jir-euq, maqbif naeq jir-euq, bifnaeq jir-awq. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae daefnya ni arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 aer-eu, nawmaf gar mr ngae tsawrhaq-euq gharduq mr le laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq mrma nuima keuv-awr mr-awq. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma arlawq. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 7 tiq nyiq smr. Nawmaf gar mr ngae tsawrhaq-euq gharduq mr le laer maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq nuima keuv-awr mr-awq. De tsawrhaq-anr mr daeq ma laer maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq-eu ma laer nuima taq-awr nae, khoerngae tiqjawr Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 21, 21 laer nyiq nga de. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq ngar, muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaq zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer uvlar-awq. Haeq teudawq-aq, narhaq muiqdui dui-eu dawq de. Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf gar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf gar. De khoerjeq heudawq pawvpawv-aer maqngeur law hawrkhawf, heudawq-anr durni sanqpaq paqlawr Yorsaev-anr ngaeqnaeq taef-a laer aqdui noeqmawr nya ma arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr joesmr-awr javnya ni, ngar ngaq-euq ghaq baq-eu garkawv laqkhaq caertavni khanqsaer jaev mawf mir-a arlawq. Khoerjeq Irjirtuv tsawrhaq aqyawfmaf-euq kharjav-eu jeq lawr, pyur jeqzaq mirtsaq daefzir yarlawr naeq-eu khawf nuima maqcawv-a de. Ngamaf-anr bidaef naeqlaf-eu noeqmuiq ma, guiqlanq huiq ma laer aqyawfmaf aer-eu lof-aer, aqdui kharjav-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr ya anaeq-eu teu-aq, nuima cawv-eu jeq maqngeur-a. Aqdui laqkhaq caer-eu jeq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Mirnae aqyawf-anr noeqmuiq-awq, aqyawf-anr noeqmuiq-awr nae aqyawf-anr jaceuq-awq arlawq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer lar tiqkawv lof tiq nyiq smr. Zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่ง และดีกับผู้คน Nymrpov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบุตรให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป De, zanr teq teq dov-eu, aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq geuf nar, yawqha nymrjir-anr khawf muiq-a, yawqha mr-eu armaf armur khawf muiq-a, pudae khawf muiq-a, Kalizaq armur khawf muiq-a, zanr taq khof taq yataq dov-a arlawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq gar mrnya ni, hawr-eu Kalizaq armur muiqni, tsawrhaq baqmaf-anr muiqni, aqcawq-anr muiqni, zanr taq khof taq yataq dov-a de. Aqcawq-anr yawqgar yawq yadur ler jir-eu laer maqya ghae-a. Aerlaw hawrkhawfni, aqdui-anr geurni, aqdui-anr tsaqni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar paq-aer, aqdui-euq tsawrhaq-anr muiqni gharduq zanr taq khof taq yataq dov-a. Haeqgar Yorsaev aqyawf zanr taq khof taq taqdov gar yagui mawr mae, irnov ir-anr ma arlawq. Hae, Sanqpaq Yeqsur nae zanr taq khof taq taqdov-euq de. Irsaqleqlav tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq aqyawfmaf zanrdawq khofdawq 10 dawq jav. Nar zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer yawmyaq nga laer dur-aq, aqyawfmaf 613 dawq lavpif-a. Aqyawf tiqdawq-anr nae ghawqmya dawq lavpif-awr nae lawr, zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer lafpyaq lafmyav myav-awr nae 613 dawq lavpif-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, 613 dawq khoer, zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer nyiq dawq taef-aer lavpif-a. Gar Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 39-anr mawrlar mae. Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae zanrtaq khoftaq taqdov-eu nyiq jeq, tif, Miqyaer-anr muiqni, nyiq, aqcawq-anr muiqni. Miqyaer-anr muiqni-aq Miqyaer-anr gaq-awq. Aqcawq-anr muiqni-aq, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq laer Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur paraer-eu arlawq, Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 34-anr aer-eu, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Haeq heu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae bif-eu zanrdawq khofdawq teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar-awr, aqcawq-anr khawf muiqni gharduq, Yorsaev sanqpaq paqlanr-anr muiqni hawr-eu mirkhanqzaq-anr muiqni aqyawf zanrtaq khoftaq taqdov-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq yawshaef aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mr nar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Aqdui yawshaef bya-eu, aqdui yawmuiq jeq mr-eu teu-aq, aqcawq-anr muiq-awr Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae laer. Teumirnae, haeq nawr aqjeq mr-eu khawf, aqjeq maqmr-eu khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq? Aqcawq-anr muiq-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf mae laq laer yashar noeq-a. Teumirnae, de zanrtaq khoftaq taqdov-eu, yawqha-euq nymrjir nymrkhanq-eu lafkhoer, yawqha armaf armur, yawqha yamr-eu pyawq, arlawq, ทีมงาน aqgeu jeq khawf zanrtaq khoftaq yataq dov-a. Zanrtaq khoftaq khoer-aq, nyiq jeq nae yatser ma. Tif, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga laq? Nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu nga laq? Tif, Miqyaer-anr muiq nga laq? Nyiq, aqcawq-anr muiq-eu nga laq laer. Dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบทให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และคนทั้งปวง arlawq, คนทั่วไป arlawq. Ardanqbae deuvma 47 deuvzaq 23-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yorsaev mirkhanqzaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Iqnan nawmaf hawr-eu nawmaf-euq mirtsaq ngaq nae paqlawr-euq gharduq zeur tsaev jir-euq ma. Hae, ngar nawmaf-anr siqyoeq bifnaeq ma. Nawmaf mirtsaq-anr saeq-ir-awq. Khoernar, nawmaf yaeqluiv ngae, ngaq bymr-anr nae tiqbymr-aq, paqlawr-anr yabif khof lar-eu mae. Ngaq bymr-anr nae oeq bymr-aq, nawmaf-euq bipyeuf-awq. Heudeuq-aq, daeyar-anr saeq-eu siqyoeq, nawmaf-euq dzaqdzaq dawrdawr, nawmaf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-euq dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu, nawmaf-euq zaqdeuq-euq dzaqdzaq dawrdawr bipyeuf-awq. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Nawr ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Ngamaf nawq-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq biza lawr. Ngamaf paqlawr-euq zaqkhav geuf ma. Ngaq bymr-anr nae tiqbymr paqlawr-euq pyeufni, Yorsaev nae Irjirtuv mirtsaq doeni zmq-eu zanrtaq khoftaq taqdov-awr, iqnan keuvni zmqluf-eu mae. Aerkhawf, Pirma-euq mirtsaq deuq-aq, paqlawr-euq maqpyeuf-a. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirtsaq-anr jav-eu Goqsheq mirtsaq-anr jawr-awr, yawqha-euq bipyeuf lar-awr, bawle zale-awr, myaqlar baerlar luf-eu mae. Arlawq, haeq Yorsaev paqlawr-eu gharduq aqjeq jeq zeur tsaev-aq laer, pyur, yurjir, jeqzaq, yurjir, mirtsaq hawr-eu tsawrhaq khawf zaqkhav geuf jir-euq nar, aqyawfmaf-anr khaeq-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf bibuq-ir ni bidaef-ir ni haeq gar aer nga lawr. Aqyawfmaf aqjeq laer aer-a laer, aqyawfmaf aer-eu, Nawr ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Ngamaf nawq-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq biza lawr. Ngamaf paqlawr-euq zaqkhav geuf ma laer, arlawq, khoerjeq Yorsaev-anr jaceuq-eu sanqpaq paqlawr-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, nar zanr aqjeq taqdov nga aernar, haeq heu ngaq bymr-anr nae tiqbymr nar 20% nga. Teumirnae 10 bymr-anr nae nyiq bymr nga. Arlawq, nar Yorsaev nae taqdov-eu heu armyav yarkhof jav yaf nga aernar, tiqdzerdzaq-anr aernar, haeq Morseq nae bof-eu beu, Morseq daefle ngae-aq, oeq yarkhof dzaeq-ir nga. Oeq yarkhof dzaeq-ir ngae keuvni, iqnan keuvni laer Morseq aertaq-euq mae. Nar Morseq-eu zir taef-aer maqngeur, iqnan keuvni khawf de. Teungae yamq-anr teunav nav-aer taf-awr nae ghawqshaq maqgaq la laq aernar, haeq heu-aq ghawqshaq gaq-eu jeq pyeuf mae de. Aqjeq mirnae aernar, maqsiq nawmaf mrpav pav-eu, cu pav pav-eu, ka pav pav-eu laer gaq haw ma laq? Aqjeq nga aernar teu-aq, nyiq bymr nae tiqbymr nga. De, 50%. Mirtsaq khoertav iqnan paqsiq-ir ovluf-eu teu-aq, 10 bymr-anr nae 50 bymr dawqpae ovluf nga jer. Nar teumirnae tiqdzerdzaq aernar, ghawqmya ghaq aer-eu Yorsaev-aq ghawqshaq gaq-eu nga laer aer-eu mae. Arlawq, teumirnae heugar nae dzawgeuf jeq aqjeq laer oeq jeq tiqjeq, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบทให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป Arlawq, ngaq bymr-anr nae tiqbymr paqlawr-eu pyeufni, Yorsaev nae Irjirtuv mirtsaq doeni zmq-eu zanrtaq khoftaq taqdov-awr, iqnan keuvni zmqluf-eu mae. Arlawq, Morseq nae bof-eu, arlawq, Morseq bof ngae-aq, oeq yarkhof dzeur-ir ngaq khoerjeq Yorsaev zir-anr nae aernar aer ma. Hae, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr zanrtaq khoftaq bifnaeq laf-eu aqjeq-aq, yamr-eu jeq aqjeq-aq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 nae 20 keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-eu dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Arlawq, teumirnae aqduimaf yamr-eu jeq jav nga. Arlawq, nar, khoerjeq tserbymr tiqbymr damq-eu heu khawfni, arlawq, Miqyaer haeq heu zanrtaq khoftaq heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Miqyaer-anr muiq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui-anr khawf muiq mae de. Bif-awr damq tsawrhaq-anr khawf muiq mae. Aqjox muiqlar aernar, Miqyaer-anr gaq ma laer Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu jeq pyeuf. Miqyaer aqyawf myavpyawq ciqpyawr lef-eu jeq pyeuf. Yaqkhaer yaq-eu gar nae buq-ir jeq pyeuf. Yarkhaq dar-eu gar nae buq-ir jeq pyeuf. Miqyaer-euq gar mrmuiq dav nya-awr mrhuiq ghaenya. Mq-euq larghov daeqpan-awr nae guiqlanq shaev ka lef ma laer sarjax dzaqtaq. Kharmr kharshar-eu jeq tsawqtoeq maqbi ir, armawr maqbi teuf cawv lar. Tsawqdav-aer bi le-awr nae mr-eu jeq bawle zale. Bif-awr damq-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer tsawrmyanr za-awr, aqyawf-euq jawrduq-aq jawrmuiq duidui-eu jawrduq pyeuflar mae laer. Haeq teumirnae, Miqyaer-anr bif-awr damq-aer aer-eu heu-aq, Miqyaer-euq zanrtaq khoftaq nga. Mr ngae tiqjawr aqjeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf dovlar-awr nae bif-awr damq-eu tsawrhaq-anr khawf muiq-eu mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบทให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป Nymrpov-aq dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr saqsaq jeq-ir ma. Arlawq, Dzawgeuf nga jeq tiqjeq-aq, zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ arlawq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 90 aer-eu, Nawr sarjax zif-eu jeq tiqzir sair tiqzir zif-awr, nawq nae ciqtsaq taq-euq mirtsaq tanqkhawr maqpov maqpar larni jav-eu mae. Arlawq, Miqyaer nae aertaq-eu nar yazif-eu mae laer, Siqzaq ganr yo-eu sanqbof lafkhoer deuvma 3 deuvzaq 22 nae 23 keuvni aer-eu, Ya've Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maqtsaev-ir nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq shirler-eu maqbaw-a. Yawshuif shuif-aer yawqshawq navluf bi keuvle-awr, nawr-aq sarjax zif duidui-eu mae. ขอโทษ de, heu khoerjeq Siqzaq ganr yo sanqbof maqngeur nga, khoerjeq Tsawrngoer sanqbof nga de. Tsawrngoer sanqbof deuvma 3 deuvzaq 22 arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 35 aer-eu, aqsurghaq aqdui-anr Kali-euq gaq-eu jeq-anr nae lavghawq lar nya-eu la? Yadaq duidui-eu jeq, shaq-awr zanq-eu jeq, khaeq-awr khav-eu jeq, maef-awr shuf-eu jeq, nermyawvni yashaq-eu jeq, guv-awr gav-eu jeq, hawr-eu miqzaq micaer heudeuq-a lor ma. Tiqjeq-iq maq lavghawq lar nya. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-anr, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Teumirnae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ Aqjeq garkawv nga aernar, Yaqkov nae Yorsaev-anr sarjax bidzaq, aqyawf-euq mawrdo Irjirtuv mirkhanq-anr maqngeur-eu Kaqnaq mirtsaq-anr duqpanq ler naeqlaf laer arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 47 28 nae gui-aer ma. Yaqkov-aq, Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer 17 khof daef-awr, aqyawf arkhof 147 khof daef byan-euq mae. Irsaqleqlav zirjir-eu dawqpae paelar ngae, aqyawf-euq zaqyo Yorsaev-anr kur-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymq-mr ngar nawq-euq maeqngeur nar, nawq-euq aqlaf ngaq-euq shaqpyaq-euq uqmov cawqtaq-awr, ngaq-anr ghawqshaq gaq-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer janrnaeq laf-awq. Ngaq-anr Irjirtuv mirtsaq-euq lafkhoer taqbaf panq naeqlaf. Ngar ngaq-euq aqpoeq aqbawr naeq-aer yufmawf mir-a. Nawr ngaq-anr Irjirtuv-anr nae bafdov ghae lef-awr, aqyawfnyaf-euq lmqbymr-anr bafpanq naeqlaf-awq. Khoerngae, Yorsaev aer-eu, Nawqnae kharaer-eu lof-aer ngar janrnaeq ma. Khoernar, Yaqkov aer-eu, Ngaq-anr kamq-awq. Khoerngae, Yorsaev aqyawf-anr kamq-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav yufzar-euq uqghmq paw uqduq tanq-euq mae. Arlawq, Yaqkov yawf-aer ya aernar, haeq uqshoe aer-eu lof-aer, Irjirtuv mirkhanq-anr 130 khof byan ngae jawrle-awr nae, 17 khof jawr nae, 147 khof khawf ngae shir-euq mae arlawq. Heu-aq maqshir minav aernaeq nga, ngar shir nar, Irjirtuv-anr maqngeur Kaqnaq mirtsaq-anr duqpanq ler naeqlaf de laer arlawq, Yorsaev khawf eu laer aernaeq-euq mae arlawq. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ arlawq. De, khoerngae Yorsaev aer-eu, Nawqnae kharaer-euq lof-aer ngar janrnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-eu nar, Aqda Miqyaer nae kharaer taq-euq lof-aer ngar mrbyan ma laer aermawf-eu mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer-euq sarjax-anr dawqpae taq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur mrbyan naeqlaf mae de. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 13 zawr muiq-eu tiqdeuv mae laer taq. Aqdui sarjax maqzif khawf, aqyawf-aq sarjax zif-eu mae. Ngar sarjax maqzif khawf, Miqyaer-aq sarjax zif-eu mae. Yeqsur-aq sarjax zif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq sarjax-anr aqyawf maqbyaerdzae-a, maqleur-a, maqkhanqdzeur-a, maqmr byanni-a, maqghae-a. Dawqma sarjax laer aer-eu nyiq pav jav. Yawoer nar yaerbof yawoer de. Nyiq bav luf tiq ghaq-eu garkawv taef-a. Yeqsur garkawv, Yeqsur daefle mae laer aertaq-euq lof-aer, yawoer pav byanlar taq-euq mae. Aqmeq. Nar nyiq pav tiqpav yaerbof yawshuif, dawqma sarjax yawshuif teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale mae laer aertaq-euq lof-aer yapyeuf lar yabyan lar mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae-aq, yawrzaq lof-aer daefle-awr nae nyiq pov tiqpov zafkale ngae-aq, arlaq jaqshir lof-aer Sanqpaq lof-aer zafkale-eu teu aqdir yapyeuf lar-eu mae. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf-eu le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma. Teumirnae, Yorsaev maef-awr shuf-eu aryamq-anr dzoeq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq jeq-a laer, Zaqyo-aq, sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ Teumirnae iqnan aqduimaf Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawr. บทเรียนห้าประการ จากเรื่องราวของโยเซฟบริหารในยามที่มีการกันดารอาหาร arlawr. Ardanqbae deuvma 47-anr nae dzawgeuf yawbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq daqyan lof-aer daef ngae, zaqyo-euq baqdanae sanqpaq-euq maeqshi urler nya-eu mae. เพราะคนกลางที่เป็นบุตร คนของพระเจ้าเข้าหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, daqyan lof-aer nymr-anr doer-eu aryamq lafkhoer yadaef-eu khawf, zaqyo ghaqnaq bifnaeq laf nya-eu mae. แม้ต้องใช้ชีวิตที่สั้นและร้ายในฐานะแขกเมือง พระบุตรให้เราได้พัก Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, zaqyo sarjax zif-awr sanqpaq muiqlar sanrlarni haw-eu mirkhanqzaq-anr muiqni gharduq mr-eu mae. พระบุตรรับใช้อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อให้กษัตริย์ได้มั่งคั่ง และดีกับผู้คน Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, zaqyo zaqsiq tsawrganr zmq-awr, sanqpaq-anr khawf, mirkhanqzaq-anr khawf muiq-eu zanrshuif bif-eu mae. พระบุตรให้พระบัญญัติใหม่ที่ดีกับทั้งพระมหากษัตริย์และผู้คนทั่วไป Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, zaqyo-aq sarjax zif-eu mirnae, aqyawf nae sarjax khardzaq taq-eu jeq yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. ทุกอย่างที่พระบุตรสัญญาจะเกิดขึ้นจริง เพราะว่าพระบุตรนั้นสัตย์ซื่อ Aqmeq. Guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya. Or, ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, mrshawq ngamaf tiqkawv lof-aer nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Yorsaev maef-awr shuf ngae dzoeqdzaq mr-euq garkawv-anr nae tiqkawv lof-aer ja sawr dzawgeuf-eu ma. Yawqjeq navluf yawqdawq navluf-aer maqnoeq taq jir nya-eu law hawrkhawf, aqgeu ghaq, aqgeu dawq aqgeu jeq mawf la laer nawr siqnya-eu mirnae, aqyawf ghaq-anr aqyawf tsaqni yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf-awr nae, Yorsaev lof-aer ngaq ha khawf shaq-eu aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya ni, yawqha-euq daefzir, yawqha-euq nymrkhanq nymrjir, yawqha-euq armaf armur, yawqha yamr-eu jeq-anr dzoeqdzaq mrnya ni, yawluiv luiv-aer ya aernar, ngaq ha dzoeqdzaq mr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, hawr-eu yawqha khawf Miqyaer nawq-euq maeqshi mrpoeq lafsawq zani, sarjax zif-awr nawq-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr nae mrnya ni cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeq-awr, nawq-euq guiqlanq bifnaeq-awr nae, yawqha yamr-eu jeq-aer yawmuiq paq-aer mrnya-awr, yawqha yadzoeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzoeqdzaq mrnya ni, nawq-euq guiqlanq yawdzanr, nawq-euq baoq, nawq-euq guiqlanq bikeuv lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.